Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebatinta mari dage sidengkahken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Piga-piga penekanen momonta i bas minggu enda, e me, pelaksanaan PJJ i bas empat sektor banci ilakoken secara mandiri, banci inehen i bas channel YouTube GBKP Runggun Cibinong. Panduan ibadah PJJ enggo isikapken runggun. Man bandu kerina perpulungen kami, PJJ-nta isikapken runggun gerejanta man bandu kerina perpulungen kami. Benaken jam 8 berngi, mari kita kerina nembah man Tuhan i bas kita ngelakoken PJJ i rumahta masing-masing. Bage pe pelaksanaan PA kategorial, Mamre, Moria, Permata, PA remaja, enda pe ilakoken alu metode daring, ntah pe Zoom meeting. PA Mamre ilakoken wari Kamis berngi, PA Moria ilakoken wari Senen berngi, PA Permata ilakoken wari Sabtu berngi, PA remaja ilakoken wari Minggu ciger. Mari sibuat baginta i bas ngelakoken PA enda. Runggun gereja ngataken bujur man bandu kekelengen kami, si enggo nehken DDR janji iman, persepuluhen, pengataken bujur. Dibata si ersemulih man bandu kerina perpulungen kami, simpar rejeki ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabundu. Runggun gereja pe ngataken selamat ulang tahun ketubuhen ras selamat ulang tahun perjabun man bandu kerina perpulungen i bas periode minggu enda. Panjang umur, panjang sura-sura Dibata si masu-masu i bas kegeluhenndu. Ula kita lupa men-subscribe channel YouTube GBKP Runggun Cibinong, banci ka pe sikataken man kerina kade-kadenta gelah mendukung channel YouTube enda, gelah men-subscribe channel YouTube enda. Bage pe apai si ateta nampati guna dana gugus Covid runggunta, enda pe banci itransferndu ku rekening bendahara runggunta. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawatan Inventaris Gereja. Peralatan Rumah Pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa, sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kinirsadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda emkap, enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentarenNa njagai peralatan Rumah Pertoton. Perpulungen Tuhan, asa bancina mari radu ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 372, siendeken ayat 1. I bas gelar Dibata Bapa, si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus, si erngena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Erpalasken Kata Dibata enda, mari sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 395 ayat 1, ibabai song leader bage pe ras organista. Alu mehamat perpulungen enggo banci kam kerina kundul. Kinata perpulungen i bas pekena-kena Rumah Pertoton. Enda kari silakoken secara responsoria. Tuhan kap si mada gereja. Idilona kita ikut muat bagin njaga Rumah Pertotonna, gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas mpekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Paksa teneng siujungi. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, nomor 436, ayat 1 saja, ibabai organis ras song leaderta. Mari radu ras kita kerina tedis, iundang kami man perpulungen kerina. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si pekena-kena Rumah Pertoton. Turang dingen senina, nina Dibata man banta, enggo ibegiNa pertotonta, ipebadiakenNa Rumah Pertoton enda, si enggo sipajekken kita man inganNa arus ersembah rasa lalap. Itatap dingen ikawaliNa rumah e katawari pe. Ibuat i bas 1 Raja-raja 9 ayat 3. Bujur man bandu Tuhan, perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen guna mpekena-kena rumah pertotonndu. Mari ka sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 425, bagin si pemena ibabai song leader ras organista. Man bandu perpulungen, enggo banci kam kerina kundul. Gundari seh paksana kita ngoge Kata Dibata, si nibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh 17. Enda kari iogeken kami secara tunggal, man bandu perpulungen tertinggal-tinggal kam. Johanes 2 ayat 13 seh 17, Kata Tuhan bagenda nina, Jesus bengket ku rumah pertoton kalak Jahudi. Kenca wari raya Paskah, kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas rumah pertoton e idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandanna i bas nali nari. Alu e iligasna gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas rumah pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri. Itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e, ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateKu nandangi rumah pertotonNdu, ngutkut desken api." Seh jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, ope denga kita ngaloken Kata Dibata, mari sipesikap pusuh perukurenta, ertoto kita, ras kita ertoto. Terpuji Kam i bas kegeluhen kami, o Dibata si Mada Kuasa, erkiteken kiniulin kebujuren si berekenNdu man kami. Mehuli kal Kam man kami kerinana. O Dibata si melias, ipakeken kami waktu enda, kesempaten si berekenNdu man kami, guna tole kami ngaloken megiken KataNdu. Gelah tuhu-tuhu KataNdu ngenca engkuasai kami, ngajari kami ndalani kegeluhen alu payo. Terlebih-lebih pe i bas kami ngkelengi gerejaNdu. Ngerana Kam, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngalokenca. KemahenNdu pe Kam si ngkuasai dingen ngajari, gelah i bas pengajariNdu, kebenaren kataNdu ipetangkas man kerina perpulungenNdu. Bujur isehken kami man baNdu i bas Kristus kami reh ngendesken pertoton enda. Amin. Senina dingen turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbah minggu enda, minggu perawaten inventaris gereja, ibuat i bas 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. 2 Kronika bindu 24 ayat 1 seh kari ayat 14. Bagenda nina Kata Dibata. Batang belinna Joas raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La ndekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna mpekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit, guna mpekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati Kemah Perjumpan e? Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken Rumah Pertoton janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal." E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa suruh-suruhen Dibata e, si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna. E maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawe istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihkenna peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab mpehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus. E maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Seh jenda pengogen Kata Dibata. Shalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. Salam sehat man banta, tek kami kam kerina sehat ras mejuah-juah. Perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, tema i bas khotbah minggu enda, e me kap mpekena-kena Rumah Pertoton. Kekelengen ni Tuhan, si perlu iangkatken i bas kesempaten enda lebe e me kap soal kiniteken. Si perlu ipeturah, iangkatken i bas kita memelihara, ngerawat inventaris gereja, merawat bage pe ngkelengi isi ntah pe barang-barang rumah Tuhan, e kerinana palasna i bas kiniteken. Palasna i bas kita nandai Dibata alu payo, nandai Tuhan alu payo, Uga ninta ngkelengi Tuhan si la teridah, adi barang-barang Tuhan si teridah pe labo sikelengi. E maka, metahat nge ngkelengi Dibata si la teridah adi barang-barang si teridah e kin pe la sirawat, la sipekena-kena, la sipelihara. Jadi kekelengen i Tuhan, adi siertiken i bas kesempaten enda, infoka sionta ndai Nehemia 4 ayat 6, tapi secara keseluruhan kitab Nehemia enda infoka sionta ngerana kerna keleng ate Nehemia si erkeleng ate nandangi Jerusalem, kuta kemulianna. Erkiteken paksa si e bangsa Israel italuken Babel, semaka kerina kalak-kalak si beluh, kalak-kalak si pentar. Adi ikataken pembuangan, bukan semua dibuang, hanya orang-orang terpelajar saja yang dibuang. Kalak-kalak si la terpelajar, lit ka nge kalak-kalak si la terpelajar tading i Jerusalem, sebab banci menurut pemerintahan si naban kalak si taban e, banci kari nusahi kalak si terpelajar. E maka si buang paksa si orang-orang hebat, Esra, Nehemia, Daniel, Yehezkiel, kerinana orang-orang hebat. Imam-imam e ibaba kerina ku pembuangen, sebab banci menentuken suksesna kerajaan-kerajaan si naluken kerajaan Israel e. Jadi perpulungen i Tuhan, erkiteken keleng kel ate Nehemia nandangi kuta kemulianna Jerusalem, bage pe seh kel atena kelengna rumah pertoton e si jadi lambang kehadiren Dibata, rumah pertoton e si enggo runtuh erkiteken bangsa Israel, negeri Israel e mbarenda ikernepken Nebukadnesar, raja Babel. E maka kalak si megegeh denga i bas bangsa Israel ibaba ku Babel jadi tabanen, bagi kata kami ndai. Hanya orang-orang yang kuat, hanya orang-orang yang otaknya cerdas, hanya orang-orang yang penghafal Taurat dengan baik yang dibawa. Jadi kenca Babel, kepeken memang zaman si Babel berkuasa, runtuh ka Babel, italuken Persia. E maka kenca Babel italuken Persia, bangsa Israel ibereken izin mulihken ka ku negerina. E maka turah me sura-sura Nehemia selaku ia juru minum istana. Paksa si juru minum ningen e, peracik minuman e, setingkat tangan kanan raja e, bage me kira-kira. Sabap adi ntabeh inemen enda kam, raja pe keleng atena man juru minuman. E maka di sinen secara keseluruhan kitab Nehemia enda, si jadi bahan invokasionta, Nehemia, lit telu gelombang perpulih bangsa e. Si pemena, gelombang pertama ipimpin Zerubabel, si peduaken ipimpin Imam Esra, e maka si peteluken ipimpin Nehemia. Ipepulung Nehemia kerina rakyat ras pemimpin kalak Israel, pemimpin kalak Jehuda, kalak Juda. Ipersadana arih guna mbangun tembok Jerusalem, seh maka sekaligus mbangun mulihi rumah pertoton Tuhan. Rumah pertoton Tuhan. Jadi invokasio enda isina kerna rumah pertoton bage pe tembok Jerusalem si enggo dung ipanteki, e maka ipepulung Nehemia kerina bangsa e ras pemimpin-pemimpin suku bage pe kepala-kepala keluarga guna membangun tembok bage pe mpekena mulihi ka rumah pertoton, rumah Dibata si enggo iradasken e, si enggo iruntuhken e. Langa bo hancur kerina ya, tapi lit piga-piga si hancur, e maka turah ukur Nehemia guna mpekena enda mulihi. E maka, kai maksudna i bas bahan invokasio enda? Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kai si banci sidatken perenungen, si banci sipelajari bas khotbah enda, terkhusus i bas bahan invokasio enda? Hal penting si pelajari arah invokasio enda, pemimpin e harus jadi contoh, harus jadi usihen, harus jadi teladan i bas mpekena-kena rumah pertoton. E maka Nehemia selaku pemimpin bangsa Israel dan otaknya juga cerdas, kalau tidak cerdas, tidak bisa menjadi tangan kanan raja. Labo mungkin ia banci mereken masukan man raja, mereken semacam pertimbangan man raja, gelah mulih min kami raja, nina man raja Persia paksa si. Sebab memang iteh raja paksa si, la pe kalak enda i bas inganna, i bas kutana, tetap kalak enda bujur i bas ndahiken dahinna. E maka ibereken Dibata kesempaten man Nehemia guna mpepulung kerina kalak Israel si bas tabanen, si bas pembuangen, gelah banci mulihken ka ku kuta kemulihenna. Ternyata dia pulang ke kampungnya bukan untuk semata-mata mburu ate tedeh, tapi semata-mata membangun iman. E maka kita pe mulih kita ku kutanta, perdeteken gereja bas kutandu. Piga perlu cetna? Ula kin rusur mulih kita enda kam sentabi kal kataken kami. Megah kal rusur pindo kalak rusur sumbangenta. Merdang merdem kas megah kal kita ngatakenca, ini sangana ka e pindo ka anak kuta ka ndai. Cidahken ka proposal i bas Facebook e. Si perlu kal e labo maka la perlu. Memang e budaya, tapi si perluna uga gereja bas kutandu, lau-lau denga tah gua, tah melala denga laba-labana, bage me kira-kira, melala denga gua cetna, bage ia, gua kamar mandina, bage. Si pentingna, jadi labo terjeng buru ate tedeh saja kerina kalak Israel si mulih, si pimpin Nehemia enda, tapi merestorasi keagamaan, membangun semangat kerohanian, membangun semangat erkiniteken, gelah adi paguh kiniteken, maka paguh ka ialokenna pasu-pasu Dibata e si banci erbanca ketahanen geluhna pe sikap. Gereja baik, maka seluruh isi kehidupan juga akan baik. E maka enda si jadi perenungen man banta. Pemimpin yang baik, pemimpin yang baik harus jadi usihen i bas ia mabahi kerina anggota-anggotana guna ngkelengi gereja Tuhan. Guna ngkelengi gereja Tuhan. Sebab adi sikap gereja, maka perpulungen e pe pasti sikap. E maka adi sinen bahan ogenta ndai, Johanes 2 ayat 13 seh 17, si jadi bahan ogenta, enda ngerana kerna Jesus si tuhu-tuhu ndarami kalak si nembah alu payo man baNa. Johanes 2 enda, Yesus mencari orang yang benar-benar menyembah dengan baik. Jesus mencari penyembah-penyembah yang benar. Jesus ndarami kalak si erkiniteken alu payo, alu tutus. Erpenembahen alu tutus. Jadi inti bahan ogen enda e me tindaken Jesus, perbahanen Jesus si mpebadiaken rumah pertoton. Maksudna kai? Maksudna labo enda ngatakenca ikultusken. Bukan mau mengatakan rumah-rumah ini, bangunan fisik enda enggo iberhalaken, lang. Labo maksudna bage pemahamenna. Jadi bas bahan ogen enda Jesus mpetangkas kebobrokan rumah pertoton e si enggo ikuasai kiniganjangen ukur, yang sudah dikuasai tinggi hati di situ. Engkai maka bage? Sebab Jesus paham, bukan seperti itu ternyata, labo bage menurut pemahaman kalak Jahudi asli. Adi sungkun arah pusuh terbagasen nari man kalak Jahudi si meteh kerna kai kin fungsi rumah pertoton, kerna kai kin fungsi rumah pertoton, sebab man kalak Jahudi rumah pertoton e, e me rumah Dibata, ingan tading si badia. Ingan tading si badia. Tapi gundari rumah pertoton e enggo jadi ingan si lanai pantas. Ingan si lanai pas, ingan si enggo melket. Ingan si ncurnaken kuasa Dibata. Ingan si ncidahken kiniganjangen ukur. Engkai maka Jesus ngelakoken pembersihen rumah pertoton i bas bahan ogen enda? Apakah Jesus itu marah kalau ada orang berjualan di Bait Allah? Apakah Yesus itu marah kalau ada orang berjualan di hari Minggu? Semaka tempat-tempat kita di merumusken ban min kantin tengah-tengah gereja enda, lanai kari badia gereja ninta ka. Saya mau bilang seperti ini, lebih baik orang berjualan di gereja, setelah dia berjualan, dia nggak ketinggalan PA, daripada orang yang nggak berjualan tapi nggak PA. Tah lit PJJ pe hari Minggu e, misal tah lit kegiatan-kegiatan gereja, babana gulen-gulenna guna nampati ia, sebab tek ia bahwa gereja pe sebagai saluran pasu-pasu Dibata, sebagai saluran berkat yang diberikan Tuhan kepadanya, dia tidak kehilangan makna, ia la kebenen makna pasu-pasu Dibata. Artina kai perpulungen Tuhan, engkai labo enda ngatakenca bahwa Jesus merawa, ula kari kita salah tafsir. Jadi Herodotus, seorang sejarawan Yahudi, bukunya itu sangat tebal ya. Josephus mengatakan seperti ini, Yesus kenapa dia marah? Engkai ia merawa? Erkiteken dah kam enda wari raya Paskah nina ndai. Sebulan, setahun, sorry, setahun sekali orang Yahudi dari berbagai daerah di sekitaran Israel datang ke Jerusalem. Reh ku Jerusalem, maba kambing, maba lembu, maba nderapati. Adi dahndu Galilea nari kapndu erdalan ku Jerusalem paksa si piga wari kapndu erdalan. Gua ge me enggo ciningen lembuna ndai. Nderapatina enggo cining, enggo luka-luka bage ia. Kambingna ndai ntah biri-birina ndai enggo luka-luka. E maka ban politik paksa se. Erkiteken Erkiteken itambah-tambahken paksa si aturen, ibahan-bahan me paksa si aturen, e maka kambingndu enggo ciningen. Nderapatindu enggo lanai sikap, kuakap kabengne, lanai kari ngena ate Tuhan nina. Lanai kari ngena ate Tuhan, lanai kari pas akap Tuhan. E maka jenda saya tukur dengan harga yang melebihi dua kali lipat. Melebihi dua kali lipat. Enda me si la ngena ate Tuhan. Enda me si ciga ate Tuhan, semaka ibersihken Tuhan kiniganjangan ukur e. Labo ate Tuhan mengkultuskan, labo ate Tuhan memberhalakan rumah, sebab e hanya sekedar simbol, hanya sekedar lambang kehadiran. Tapi nina Dibata, harus nge enda kerinana siidah porsi e kerinana alu tepat, semaka kita menjadi penyembah-penyembah yang benar yang datang ke gereja, si reh ku rumah pertoton. Erkiteken menurut penatap Jesus, kerina kalak i bas rumah pertoton e enggo ikuasai Iblis, sudah dikuasai oleh setan. Sabap tujun awal ibangun rumah pertoton guna mpeteguhi kiniteken, labo guna melemahken kiniteken, labo guna erbanca kote kiniteken, erbanca lemah kiniteken. Rumah pertoton enggo jadi rumah kalak si deban, janah gundari rumah kiniteken e menghasilkan duit yang haram, menghasilkan duit yang tidak pantas. E maka itunggalingkenna ndai kerina. Ula kari kita salah paham. Ula kari erbinagam mi kari pe perpulungen enda jenda sirawai, ialah binagam mi pe eda kam ban pasu-pasu Tuhan mine eda kam, lako mine, la ia, ikut ia PA. Kita la pe erbinaga ngeranai ta jenda kam, la ka kita PA. Lawes ka kita nca dung kebaktin minggu e, bage me kira. La ka kita seh kebaktin minggu pe, seger bangah kita nca. Jesus tuhu-tuhu i jenda ndarami kalak si nembah man bana alu payo. Artina kalak si erkiniteken alu payo, orang yang mengenal Tuhan dengan baik, hanya orang yang mengenal Tuhan dengan baiklah, hanya kalak si nandai Tuhan alu mehuli me si banci mereken dirina guna ngkelengi gereja Tuhan, guna mpekena-kena rumah pertoton. Lit perpulungenta i Pontianak nai, sebelum kami datang pun di situ di Kalimantan Barat, masa-masa Pendeta Edwin, masa-masa Pendeta Mestika, menarik kesaksian kiniteken nangkelengi rumah pertoton. Jadi, pertama kami reh ku jah, setiap minggu babana rusur bunga hidup. Bunga hidup dia bawa dari rumah, taja tukurna pe la teh. Jadi kusungkun, tiap minggu kedahken kam maba bunga nggeluh e ku gereja, Bi, ningku. Iya, Pendeta, karena ini aku hobi. Ini hobiku merangkai bunga, Pendeta. Kubeli bunga hari Sabtu, kurendam dalam air, e maka kurangkai. Jadi setiap tahun dari masa Pendeta Edwin, Pendeta Mestika, Pendeta Boni, kam sekarang dengan Pendeta Turnip di sini. Jadi inilah persembahan kami, biar nampak cantik gereja kita, Pendeta, nina, biar nampak cantik. Pasti Tuhan suka, selain Tuhan suka dengan semerbak persembahan kita, Tuhan pasti mudah-mudahan suka dengan semerbak harum bunga ini, Pendeta, nina. Jadi perpulungen ni Tuhan, artina hanya orang yang mengenal Tuhan dengan baik, hanya kalak si nandai Tuhan, erkiniteken alu payo, erkiniteken alu benar, si kin memang ia banci ngkelengi alu benar Tuhan e. Semaka barang-barang Dibata pe, semaka perlengkapen Dibata pe, perkakas-perkakas rumah pertoton pe, keleng atena. Bagi ia ngkelengi dirina, sebab tek ia labo terjeng tampilen fisik ngenca rumah pertoton enda, tapi dirina e me kap ingan kesah Dibata, tapi dirina e me kap rumah pertoton. Ternyata dia tidak hanya mengartikan gereja itu sebagai gedung, tapi dirinya adalah gereja yang harus dia pelimbarui, si harus ipelimbaruina, iperbaharui, semaka reh jilena gereja Tuhan e, ia pe mejile. E maka banta lebe sipekena, kiniteken lebe. Kiniteken lebe. Nehemia memahami bahwa ketika tembok ataupun Bait Allah itu tidak direnovasi, tidak akan mungkin bisa membangun semangat orang Israel yang baru pulang dari pembuangan ini. Labo mungkin. Monce-once ka nge kari dungna kalak Israel e. Banci ka nge kari daka mulihken kami kari ku Persia, nina. Mulihken kami kari ku taneh pembuangen, sedapen bas taneh pembuangen ah, nina. Tapi kepeken erkiteken pemimpin si jadi usihen i bas diri sekalak Nehemia ndai, ia nggit jadi usihen, ia nggit jadi teladan, dia panggil semua orang Israel, "Mari kita bangun." Jadi kepeken perpulungen Tuhan, kalau kita tidak memahami membangun rumah doa ini sama seperti membangun iman, e maka dakam siakap nge kari rusur dakam kerina rumah pertoton ini dakam senku nge merenda ninta. E maka dakam labo lit je terjadi pembangun kiniteken ku dirinta. Ndak terjadi. Adi bekas kiniganjangen ukur nge si terjadi i bas kita ngelitken kai pe si terjadi tengah-tengah gereja enda. E maka, erkiteken i bas Jesus me inganta nembah alu payo, menyembah dalam roh dan kebenaran. Perpulungen ni Tuhan, bahan khotbahta ngerana kerna Joas, sekalak raja Juda, raja Israel si umurna nguda denga. Ndai, iogeken ndai 7 tahun nina, adi salah. Ya, 7 tahun, ya, 7 tahun, 7 tahun, 7 tahun. Di umur 7 tahun dia sudah memerintah Israel. Maksudna bagenda, paksa sedangkan 7 tahun nge lit pergolakan politik. E maka lit si la pas, digulingkan, e maka naik me ia, e maka lit penasehatna Joyada nina, Joyada ndai me, aminna pe raja e nguda denga, Joyada ndai me si mereken pertimbangan-pertimbangan, mereken nasehat, mereken masukan, bage me kira-kira. Jadi ula keri, gua maka 7 tahun ka pe mimpin nindu ka keri ka. Memang la isingetken bas pustaka, tapi bage tafsirna. Joas merintah Israel 40 tahun. Jadi, 7 tahun berarti 47 tahun. 47, di umur 47 lah dia habis selesai memerintah bage ia. I bas masa pemerintahanna rumah pertoton direnovasi. Irenovasi rumah pertoton. Janah kegeluhen kiniteken bangsa Israel pe kerina ipekena, ipehuli. Ipehuli. Jadi kepeken perpulungen Tuhan bagenda. Erkiteken kai maka Joyada si umurna nguda denga e, tehna bahwa gelah banci sukses memimpin sada bangsa si mbelin, gelah banci sukses memimpin sada bangsa si cukup luar biasa, e maka harus lebe membangun semangat keagamaan, membangun semangat kiniteken. Ise ngajarisa? Joyada. Joyada ngajarisa bahwa supaya sukses kehidupan ini, sayangilah rumah doa. Kelengilah rumah pertoton si jadi simbol kehadiran Dibata. Sebab adi enggo hadir Dibata e, uga kin pe lanai banci lang sukses nari kegeluhen bangsa Israel e. Kenapa Daud begitu getol? Walaupun Daud ditolak Tuhan rencananya. "Aku enggo sikap kerina kerajaanku enda. Adi banci min, kuban min ingan Jahwe," nina. "Kuban min ingan Jahwe," tapi ternyata, perlu sipelajari ya, sejarah bangsa Israel itu cukup panjang tapi menarik. Engkai maka bage? Ertina bagenda. Labo maka i bas kita membangun bangunan si megah e maka ngena ate Tuhan. Tapi i bas kita membangun bangunan si megah e, megah ka min kinitekenta i bas kita mbangunca. I bas kita majakkenca, i bas kita merenovasisa ntah kailah gia gelarna, i bas kita ngkelengi gerejanta, bage me kira-kira. Soda kam adi sinen nai, ndarat pe bangsa Israel Mesir nari ku Kanaan, ibaba-baba me tabut perjanjian anak, tabut perjanjian anak, peti perpadanan si lit isina 10 pedah Dibata, 10 hukum Taurat. Semaka nina Tuhan man Daud, "Mehuli nge sura-surandu e mbangun rumah pertoton, Daud. Tapi cuba min ukur-ukuri ya," nina. "Cuba ukur-ukuri. Ndarat kerina nini-ninindu bangsa Israel, Mesir nari ku Kanaan, ibaba-baba me Aku. Ibaba-baba, itandu-tandu me Aku bas perdalanen e. Jenda ka ngadi, ban ka kemah. Pernah kin Aku la masu-masu kena? Pernah kin Aku la masu-masu bangsa Israel?" nina. "Pernah kin Aku bicara la megah gia bahanndu rumahku? Bicara la gia megah bahanndu menurut penatap doni enda kerna bangunan rumahku? Pernah kin Aku la masu-masu kam? Asum kerina nini-ninindu erdalan i padang pasir, i padang gurun menuju ku tanah Kanaan." Tapi kepeken nina Tuhan man bangsa Israel melalui Raja Daud, sitik kita cerita ya, melalui Raja Daud bahwa si utamana lebe i bas mempersiapken ntah pe mpekena-kena, ntah pe ateta memelihara rumah pertoton, harus lebe tandaindu ise Aku Dibata si erkuasa. Maksudna, pernahkah kita ketika kita merasakan bahwa harus bangun ini, harus bangun ini? Tapi apakah pernah ketika kita belum bisa membangun, sangana kita langa banci majekken, apakah tulpak pasu-pasu Dibata man banta? Tapi si perluken Dibata pemahaman kiniteken. Si perluken Dibata, si pindo Dibata bas kegeluhenta, i bas kita memahami temanta enda, pekena-kena rumah pertoton, pekena lebe sudut pandangta kerna Dibata. Kita mau keren-kerenan atau mau menumbuhkan iman ketika kita membangun gereja. Bisa ada pendetanta bagenda. Saya cukup mengenal pendeta ini. Cukup berpengalaman, cukup lama di GBKP, sebentar lagi pensiun di Medan dia melayani. Saya bilang seperti ini. "Enggo kam 35 tahun melayani, ma. La kidah sitik pe arah kai si turikenndu, diskusi-diskusi kita bagenda, la sitik pe turikenndu bahwa kesuksesan perpulungen e teridah arah mewahna gereja, ningku man bana. La bage kesuksesan gereja, nina, la bage kesuksesan gereja. Mewah gia gereja, sikap gia siban, miliaran gia siban gereja. Adi labo lit ukur perpulungen e arah kiniteken guna mpekena-kena gereja. Sabap banci kita dagam, gampang nukur, gampang ka ncedakenca. Bage ia, gampang kita nukur enda, gampang ka ncedakenca. Bage me rusur terjadi bas tengah-tengah geluhenta. Jadi perpulungen ni Tuhan, adi sinen enda ndai bahwa pengaruh kiniteken si cukup mbelin pengaruhna arah Imam Joyada erbanca turah ukur Joas mpesikap rumah pertoton. Erkiniteken ia alu payo man Tuhan, ncidahken kehamaten nandangi rumah Dibata, sebab rumah Dibata e, e me lambang kehadiren Dibata i doni enda. Joyada ngidah dampak arah penembahen berhala e, tuhu-tuhu erbanca kote kegeluhen bangsa Israel. E maka isuruhna Joas. Erkiteken enggo ndekah kal nge bangsa Israel e nembah berhala. E maka dagam, pugarlah ndai kerinana Joas. Pesikaplah kerina, pindolah kerina duit man kerina rakyat Israel. Dagam meriah ndai ukur rakyat Israel. Kuncina itu di pemimpinnya. Di pemimpinnya. Di pemimpin. E maka megati kal nge misalna bersih-bersihken gereja bage kam ras pandita misal ya. Ula bage pandita, mela kal kami ninta. Lo man kemelanken. Kalau mau sama-sama pendeta nyiram bunga, ngangkat-ngangkat pasir, ntah pe ngelap-ngelap kaca dagam, em tandana enggo nggeluh kata Dibata, enggo nggeluh kinitekenta. Bage ia. Meriah ndai kerina ukur bangsa Israel, erkiteken dagam ikutip kerina sen duit, duit pajak guna mpesikap rumah pertoton, guna mpehuli rumah pertoton. Jadi kepeken uga kebersamaan, uga kolektivitas si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenta selaku kita kalak erkiniteken, i bas kita mpekena-kena rumah pertoton. Enda persoalan kiniteken. Persoalan kiniteken, ketika iman yang lahir dari pengenalan Tuhan dengan baik, maka kita tahu apa yang diinginkan Tuhan, yang perlu kita butuhkan untuk mencintai gereja Tuhan, guna ngkelengi gereja Tuhan, guna memelihara, mpekena-kena rumah pertoton. E maka sope lenga kita mindo man Tuhan, sope lenga kita ngelitken kai si perlu ilitken tengah-tengah gereja enda, perlengkapen-perlengkapenna, lipat lebe tan pindo man Tuhan kai si man sungkunen. Gelah alu bage banci ikataken Tuhan. Salomo tidak akan pernah tahu apa yang harus dia butuhkan, tapi ketika Daud sudah memberitahu kepada Salomo, ipebetehkenna, "Enda kari bangun bagenda," nina Daud man Salomo, ulih percakapen Daud ras Tuhan, e maka ibangunna. E maka kerinana enda palasna arah iman percaya. Kinitekenta man Tuhan, Allah meminta penyembah-penyembah yang benar yang ada di dalamnya. Penyembah-penyembah yang benar. Uga ninta ngkelengi Dibata, ulihi kami, uga ninta ngkelengi Dibata si la teridah e. Adi barang-barangna si teridah pe labo sikelengi. Uga ninta ngkelengisa. Sebab adi bas bahan PJJ minggu ndai, minggu enda ya, sikataken kami, alat-alat rumah pertoton, perkakas-perkakas rumah pertoton adalah media, ingan, tah pe wadah guna menumbuh kembangken kerina alat-alat enda, e mekap saluran berkat, media guna melayani perkembangan kinitekenta. Kenapa gereja Katolik itu mantap menata semuanya? Walaupun mereka ada teologi yang mengkultuskan patung Maria, apa, oke, itu off the record ya, kita, ntah pe la perlu sibahas soal teologi, soal si. Tapi pastorna ngatakenca, "Kami sudah diajari soal itu. Enggo iajari kal kita soal, enggo iajari kal kami soal si bage. Guna ngelitken kerinana, guna ngelitken enda kai kebutuhen-kebutuhen. E maka, gua gelah banci megah man tatapen, gua gelah banci sikap man tatapen kalak e, maka paling tidak semangat kalak e natap gereja, paling tidak arah si saja, lagi sisuruh ia erkiniteken man banta. Luar biasa, nina. Enda luar biasa. Jadi perpulungen si kelengi Tuhanta Jesus Kristus, enda kerinana palasna e mekap i bas kita erkiniteken man Tuhan. Jadi membayangkan gereja, mengimajinasikan gereja, berarti melihat gedungnya, melihat sekelilingnya. Ngidah kerinana secara utuh. E maka dasar teologis, palas kata Dibata merawat ras memelihara inventaris rumah Dibata si pertama e mekap lit pemeliharaan Dibata man banta. Allah pelihara dulu kita, lalu kita pelihara juga rumahnya. Allah bangun dulu kehidupan kita dengan memberikan tambah-tambah rezeki kepada kita. Nambah-nambahken uang masuk, nambah-nambahken ulih pencarin. E maka ula kita lupa, ulih pencarinta pe bas Dibata nari sitambahken ka, kai si banci gelah mejile man tatapen rumah Dibata. Adi mejile man tatapen rumah Dibata, kinitekenta pe mejile. Ula kita salah tafsir soal si. Kerina ari engko gereja man, kerina ari engko sen e guna gereja, guna mpehuli kinitekenta. Kerinana guna mpejile kinitekenta, membaguskan iman percaya kita. Engkai maka kita merawat? Kai palasna? Karena Allah sudah merawat kita. Erkiteken Dibata enggo mpekena-kena kita, maka sipekena-kena ka rumah pertotonna. Kerinana da kam. Tirai enda, enda kerina alat-alat multimedia dari tahun 2004 sampai sekarang. Itulah bentuk pemeliharaan Tuhan yang kita rasakan dengan kita merespon juga, alu kita merespon mereken si terbaik tengah-tengah pembangunan gerejanta enda. E maka da kam adi kurang denga kin siakap pasu-pasu Dibata, sejalan nge. Bayangkanlah, dulu belum banyak mobil, sekarang sudah banyak mobil. Lanai siat, apai ka kari terbangun gerejanta jenda, enggo lanai siatna pe kari ingan parkirta. Tapi sebanding juga dengan kita diberikan berkat yang besar, berarti Tuhan menuntut juga bagaimana engkau melihat, uga kam merespon, uga kam jadi perpanjangan tanganku, jadi saluran berkat man bangku, gelah kalak e pe banci ngidah bahwa arah kam majekken kinitekenndu, arah kam membangun rumah pertoton, teridah je uga bentuk kinitekenndu, nina Tuhan. Jadi enda kerinana palasna pemeliharaan Tuhan. Dibata mpekena-kena kita, enda me bentuk pekena-kena, enda me bentuk caranta ncidahken Dibata mpekena-kena kita. Keramik, ada AC, ada tapak, janji iman, DDR, persepuluhan, ucapan syukur, kerinana. Si pertama. Engkai maka pemeliharaan Dibata nandangi bangsa? Kai palasna? Kalak Israel memahami sanga ia memelihara ntah pe pekena-kena rumah Dibata, maka ia pe ipelihara Dibata. Berarti Johanes 2 enda ndai la nge, enggo me kuakap ntah enggo nge lupa kalak Israel e, bage me kira-kira. Lanai tehna kai kin situhuna teologia kejahudian yang asli. Sabab Jesus kalak Jahudi, tehna bahwa bukan seperti itu, bukan seperti itu memahami rumah Dibata. Maka sipeduaken, kai palasna kita merawat ras memelihara inventaris gereja, inventaris rumah Dibata? Keselamatan. Kitab Imamat secara khusus membahas kerna ibadah, bage pe hal-hal si menyangkut ibadah, ntah pe peralatan alat-alat ibadah, ntah pe perkakas-perkakas ibadah, perkakas-perkakas rumah pertoton. Semakin keras enda isuaraken kenca mulih pembuangen nari. Engkai? Sabab lit pemahamen imam-imam paksa si, erkiteken kita nembah man berhala, kata kasarna nina imam-imam, erkiteken la sikap kita erpenembahen, ntah pe la sipesikap rumah pertoton, la sikap peribadahenta, e maka kita ibuang. Orang yang mencintai gereja belum tentu dia mencintai Tuhan Yesus. Tapi orang yang mencintai Tuhan Yesus sudah pasti mencintai gereja. Ula kari siakap bahwa sibereken kerinana tengah-tengah gereja enda, enggo me ngena ate Tuhan man banta, belum tentu. Tapi kalau kita mengetahui apa isi hati Tuhan, kita akan berikan apa yang diminta Tuhan untuk memperlihatkan iman percaya kita kepada Tuhan. Kalak si ngkelengi gereja, langa bo tentu ngkelengi Tuhan. Tapi kalak si ngkelengi Tuhan, sudah pasti terikut juga dia ngkelengi gereja. E maka kitab Imamat jelas kal nge ngatakenca. Engkai maka iaturken kerinana soal peribadahan, soal calung-calung pe me bage, ibersihken ndai kerinana. Soal baskom-baskom pe, bersihken ndai kerinana, mimbar-mimbar pe bersihken, cara beribadah pe, cara kundul, cara tedis, cara hormat pe, bage me ia. Cara ertoto pe. Karena kegagalan bangsa Israel memahami bahwa kalau gagal kita mencintai Tuhan, adi gagal kita ngkelengi Tuhan, bage pe gagal kita ngkelengi lambang kehadiran Dibata, e maka rumah Dibata, itu yang membuat kita terbuang. E si erbanca kita getem, e si erbanca kita ndabuh, nina. E maka palasna, e maka keselamatan. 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 Sebab pembuangan ku Babel sebagai pembelajaran penting kempak kerohanian bangsa Israel. Menjaga kerohanian berarti menjaga ibadah. Menjaga ibadah berarti menjaga kerina perangkat ibadah, bagem, i je me keselamaten e. I je me keselamaten. La kap main-main ningen iban liturgi Minggu Inventaris. La kap main-main e. E ertina perpulungen Tuhan. E ertina. Saya sekarang memahami kalau ada pertua diaken tah pe perpulungen si mungkin sebelumna tempa-tempa, ini kok pertua atau perpulungen ini kok sepertinya tah pe tempa-tempa, maaf ya, sedikit pelit ya kita katakan. Tapi ternyata hari ini terjawab, supaya kita tahu apa yang benar-benar dibutuhkan. E palas kiniteken, gelah sieteh kai kebutuhen kinitekenta. Bage ia, gelah sieteh kai kebutuhen kiniteken. Sebab kita bukan berlomba-lomba untuk keren, tapi kita berlomba-lomba untuk memuji Tuhan, mengetahui apa yang diinginkan Tuhan. Luar biasa kelenge. Ipelihara Dibata kegeluhenta, cidahken arah kita ngkelengi gereja. E maka adi enggo selamat kita, olanai kita la selamat, olanai siban kita ndauh bas Tuhan nari. Ulihi kami, bagi kitab Imamat ndai da kam, enda cara kundul pe atur, cara hormat pe atur ka, cara geleh, kai, geleh korban sembelihen pe atur. Menurut pemahaman teologi imam-imam paksa se, kitab Kronika enda ngerana, adi sitik kal, adi kita ngerana soal kitab 2 Kronika, dimulai 1 Kronika ras 2 Kronika, perbandingenna ras 1 Raja-Raja ras 2 Raja-Raja. Adi 1 Raja-Raja ras 2 Raja-Raja, kerina raja-raja Israel si bujur ras la bujur, kerina itampilken. Adi 1 Kronika ras 2 Kronika, raja-raja si bujur ngenca tampilkenna, maksudna kai? Erkiteken kitab 1 Kronika bage pe secara khusus 2 Kronika enda, enda itulis setelah pulang dari pembuangan. E maka, lit me perenungen paksa se, mungkin erkiteken la nge kita bujur kerina. Salah sadana erpenembahen man Tuhan, engkelengi rumah Tuhan, la kita bujur kerina. E maka itampilkenna me salah sada tokoh e mekap Raja Joas. Bage ia, Raja Joas. Kebujuren Raja Joas itampilkenna aminna pe labo kal sempurna, sempurna kal kebujurenna. Lit nge, artinya wajarlah manusia tidak sempurna semuanya. Jadi enda me latar belakang perpulungen Tuhan. Jadi, adi sinen enda ndai, 2 Kronika mengatakan, "Masa lalu sudahlah, ya. Sekarang lihat masa depan. Ayolah, kita bangkitkan lagi restorasi keagamaan." Bagi nina slogan Nasdem, "Restorasi Indonesia," nina. Ayolah, masa lalu udahlah, udah. Sekarang kita, apa yang mau dibutuhkan? Paving block, bangun. Apa? Itu menjadi perkembangan iman kita. Saya dibutuhkan, uga siban kamar mandita, sikap siban. Misalna, piga man tambahan speakerta, ban, siban. Piga kai kebutuhan anak KKR-ta, fasilitas guna menumbuh kembangken kinitekenna, siban. Bage ia. Bukan untuk keren-kerenan, tapi itulah yang menjadi kebutuhan utama kita. Lebih sikap nembah man Tuhan, Tuhan pe sikap man banta. Amin ras kita ertoto. Terpuji Kam, Kam enggo ngerana man kami, ngajari kami alu palas kiniteken, gelah kami ngidah kai kin situhuna si harus icukupken, ibutuhken tengah-tengah rumahNdu. Enda rumahNdu, Kam metehsa, kami terjeng alatNdu ngenca, ajari kami, gelah ola kami meganjang rukur, gelah meteruk rukur kami mpekena-kena rumahNdu. Ise kin kami enda, maka berekenNdu kesempaten pekena-kena rumahNdu, merawat rumahNdu. RumahNdu kap enda. Kasarna Tuhan kami terjeng temue, tapi temue si jadikenNdu anggota rumah, anggota keluarga. E maka harus me ipekena-kena kami, irawat kami alu kiniteken. Ajari kami, Tuhan, erpenandai man baNdu, gelah alu bage sikap kami kerinana. Bujur, i bas kataNdu sampatilah kami. I bas Kristus Raja Gereja, reh kami ertoto man baNdu. Amin. E maka sebancina perpulungen tedis kam kerina, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idurus si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul, e maka seh paksana kita ngendesken persembahenta. Genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen, ni Dibata. Masmur 50 ayat 23. Tupung si pepulung persembahen pengataken bujurta man Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 450, bait 1, ipandu pemusik ras song leader. E maka bengket kita i bas pertoton persembahen bage pe pertoton syafaat, mari sipesikap ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, kemalemen ate si la terukuri kami tetap isehkenNdu man kami. Janah kataNdu pe ndai enggo begiken kami, tole pe kami mindo man baNdu. Sampatlah kami bas dalankenca. Gelah alu bage erguna kataNdu e, kami pe kegeluhen kami reh sikapna, kiniteken kami pe reh bagesna nandai Kam. Ertoto pe kami nandangi gerejaNdu GBKP, bage pe kerina gereja se-Indonesia, bage pe sedoni enda i bas masa-masa ngadapi masa-masa si mberat enda, erkiteken pandemi COVID-19. Tuhu-tuhu erbanca kote, tapi tek kami, Kam kap raja gereja, Kam kap si mpekena-kena gereja, e maka labo pernah tulpak pelayanen kami, labo pernah kami itadingkenNdu. Ertoto kami nandangi GBKP bas masa-masa si mberat enda, gelah kerina pandita-pandita bas moderamen, ketua BPMK 27 klasis, pandita runggun, vikaris, detaser, pertua diaken se-GBKP, gelah kerina ersada arih, ersada ukur, satu visi misi, sada pengidah, sada penggejapen, guna erban pelayanen, nehken pelayanen i bas masa-masa sulit enda, bas masa-masa si mberat enda. Bapa si ni Surga, la berlebihen kataken kami, adi seh bulan 10, seh bulan 11 nari ngenca menurut penatap doni, GBKP banci menggaji kerina pendeta-pendeta. Tapi tek kami arah si enda kerinana, aminna pe mungkin lit secara manusia biasa kemanusiaan kami ngerana erguapan dia, tapi lit rusur cara Dibata ngkelengisa. Melala hal si harus iukurken, melala hal si harus ipertimbangken, terlebih-lebih pe mungkin keadaan perekonomian perpulungen pe sulit, keadaan perekonomian perpulungen pe gawat, tapi tek kami, bagi Dibata nemani perdalanen bangsa Israel Mesir nari ku Kanaan, bage me kami pekena-kenaNdu. Tek kami, Tuhan, la lit si metahat bas Kam. Adi Kam pe banci ngelewati masa-masa sulit, i bas Kam ngaloken kiniseran, kami pe megegeh i bas Kam. Sampatilah teman-teman kami si i kuta, kerina pandita-pandita si melayani i kuta, gelah ia pe tetap semangat megegeh, gelah alu bage sikap kerinana. Mungkin pe lit denga kade-kade kami i kuta, erkiteken masa-masa pandemi enda, ntah mungkin lanai lit si erkebaktin. Ntah pe enggo monce-once kiniteken, erkiteken la lit si menggerakkenca, tapi tek kami. Arah semangat kiniteken, arah kesaksin-kesaksin banci menggerakken kerinana. Tuhu-tuhu enda sekel beratna, Bapa, tuhu-tuhu erbanca sulit, Erbanca kami bingung, tapi tek kami Dibata si mereken kepentaren, si mereken gegeh kengasupen, gelah kerina banci bergandengan tangan. Kami pe bas tengah-tengah runggun enda selaku serayan Tuhan, pandita, pertua, diaken, banci ngidah secara positif, gelah kerina serayan Tuhan pe banci jadi usihen, guna mabai kerina perpulungen ikut ngikuti kerina kegiatan-kegiatan gereja. Aminna pe sulit, tapi adi kami erpengendes man Tuhan, si sulit e, si mesera e pe banci idalani kerinana. Berekenlah rejeki simpar, kesehaten, kiniteken si pagu man kerina kemahenndu, serayan-serayan Tuhan i runggun enda. Gelah tutus atena erkemalangen man bandu, meteruk rukur ndahiken dahinndu. Gelah lit turah i bas pusuh perukurenna kai nari si banci ilakoken pelayanen guna Tuhan. Pasu-pasu kerina keluargana, anak-anakna, cukupken kerina keperlun geluhna. Kote kiniteken, maun-maun kami bingung. La kataken kami ku perpulungen e, tapi tek kami raduken ras kerina perpulungen. Adi kami berlaku sebagai contoh bagi bahan khotbah kami ndai, tek kami perpulungen enda pe bersama-sama ras serayan nggit membangun kula ni Kristus, majekken kiniteken, cidahken kiniteken man Tuhan Dibata alu payo. Sampat kerina perpulungenndu, pegegehi kerina perpulungenndu i bas masa-masa si mberat enda. Mungkin lit ka nge si enggo naktakken iluh, la katakenna, la teh kami. Mungkin lit si enggo kelesehen, sedak bas pusuh. Tapi tek kami Dibata si mpepalemsa. Dibata si mereken kemalemen ate, si mereken serpang pulah i bas situasi si gawat enda, Tuhan. Sehat-sehat kerina perpulungenndu, e jadi kemalemen ate man kami serayan Tuhan, gelah sehat kerina perpulungenndu. Tentu arah kesehaten si alokenna e, i bas masa-masa si luar biasa enda, enda pe enggo ermengkah, Bapa. Sampatlah ia kerina. Rejeki simpar, kesehaten, kiniteken si paguh, Kam si merekenca man bana sekalak-sekalak. Anak-anakna pe kerina, aminna pe harus sekolah i rumah nari, tetap ia semangat. Orang tua pe kerinana si harus ngajari anak sekolah i rumah. Mungkin lit nge enda kebingungen erkiteken la pernah ngajari anak, menggantikan peran sebagai guru, tapi tek kami lit kap Tuhan Jesus sebagai guruna si ngajarisa. Ertoto kami man Karel Sembiring, Biring Pani, Nande Rio. Kerina kekelengen kami enda, iendesken kami ku bas tan keleng atendu, gelah keleng atendu si banci pepalemsa, si mereken kesembuhen man bana, paguh kegeluhenna. Ertoto pe kami kerna persembahen si enggo iendesken kami, pasu-pasu dage, gelah persembahen enda pe banci jadi alat pelayanan, menjaga kebersamaan selaku kami kula ni Kristus tengah-tengah GBKP, tengah-tengah gereja enda. Pasu-pasu, gelah banci ikelola alu mehuli guna pertumbuhen kiniteken. Bage pe ertoto kami man kerina perpulungenndu si enggo nehken dukungen dana runggun janji iman, persembahan persepuluhen, persembahan pengataken bujur guna menopang pelayanan gereja. Bahanlah bas pengajarindu ia kerinana nggejapken bahwa enda kerinana rehna bas Tuhan nari iulihkenna man Tuhan sebagai tanda pengataken bujurna man Tuhan. Pasu-pasu. Perpulungenndu si tambahkenndu umur perjabunna, ulang tahun ketubuhenna, pasu-pasu ia bereken kengasupen ndalani kegeluhen. Keleng atena dirina, keleng atena jabuna, sabap igejapkenna keleng ate Dibata la pernah erleka i bas kegeluhenna sekalak-sekalak, i bas jabuna masing-masing. Ertoto pe kami kerna gugus tugas Covid si enggo ndahiken dahinna. Mungkin lit i jah i je kelemahen ras si debanna, tah mungkin kami pe langa sempurna kal memahami kai dahin enda, tapi tek kami labo erkiteken ikut-ikuten. Tapi enda me si terbaik si banci lakoken kami guna penanganen masa-masa si mberat enda. Bukaken pusuh perukuren perpulungenndu si atena nampati dana guna pelayanan tim gugus tugas Covid. Gelah alu bage banci isampatina dana bagi si enggo iaturken tengah-tengah gerejandu. Bapa si ni Surga, kami pe si melayani bas kesempaten enda, pandita, pertua, organis, song leader, tim multimedia, kerinana, pasu-pasundu pelayanan kami. Gelah alu bage banci terus kami melayani alu ermeriah ukur, ermalem ate man bandu saja. Kerina dahin-dahin gereja, kebaktin Minggu, PJJ, PA, sermon-sermon ras kerinana si harus ilakoken kami i rumah erkiteken keadaan enda. Bahan kami ermeriah ukur ndahikenca. Bahan kami ermeriah ukur ndalankenca, Tuhan, labo erkiteken terpaksa. Sebab tek kami i ja pa pe Kam hadir. Kami menyembah dalam roh dan kebenaran. Bahan maka virus corona enda meter masap, gelah banci kami pe erkebaktin bagi biasana, janah icidahken kami semangat kami erkiniteken alu mehuli man bandu. Tim medis, pemerintah kami ras kerina aparat-aparat keamanan si tetap menjaga kami, Tuhan pe masu-masu. Bujur Bapa, i bas keleng atendu man kami, sampatlah kami. I babo si e sasapkenlah salah dosa kami gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu dingen metunggung ngaloken keselamaten i bas Kam nari. Enda me pertoton kami man bandu, sabap reh kami i bas gelar Tuhan kami Jesus Kristus. Amin. Asa bancina perpulungen tedis kam kerina. Mari sisehken perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendilondu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonndu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut muat bagin i bas pekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonndu, gelah reh sikapna gerejandu, ngelaken keleng atendu nandangi doni enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 460, siendeken kari bait sada saja ipandu pemusik ras song leader. Mari dage sibelasken pertoton bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus. Mari dage sibelasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i doni enda bage pe ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi Dibata guna tetap ngasup kam njagai, engkelengi ras mpekena-kena rumah pertotonna. Alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin.